To ja, Jarosław, słuchajcie, kolejny odcinek, wjeżdża budżetowa kosteczka od Super Powera, czyli Devil's, jak to się czyta? Devil's, jak? Delight, słuchajcie, Devil's Delight, ja z angielskiego to wiecie, miałem dwóje, nie wiem jak wy. Dobra, tu macie parametry. Oczywiście, no co, 16 strzałów, kaliber 20. Cena wyświetli się na ekranie. No i co, zobaczymy, przetestujemy ją. Ona ma NECU 100,8, czyli niecałe 101 gram. Kategoria F2. Tu macie oczywiście ten, możecie sobie zatrzymać i sobie spauzować i sobie zobaczyć. No i tyle, widzimy się na teście i ocenimy, jak ona strzela. No jakość wykonania nawet w sumie jak na Super Powera spoko. Także widzimy się na teście.